Annuwankeno sharrantayi lubbonsa huntayi wolaphote daafira umonsa sayisse uyitayi daggino. Dargete yannarano Sidaamu kadame coqqolame mannetesi afamikki keeshshino. Xa Yaadigi dayi yannarano Yaadigi dancha asse hee'renninni Sidaamu kado fushshikki Sidaamu kadame hee'renni affaname hee'renni mannetesi anfikki hee'ra qaangeemmote. Kunni daafira wolaphote ka'noommo kao mannetenke affankera mangiste mannetenkera xawishsha uyitankera linke annuwankeno reyitayi tenne yannara wedelluno reyaanni mannetesi daafira mannetesi egensiisate wole beerera mannetese xawinse killilete lawishshu uunese hee'noyi Sidaamu beere mayra kadantiyoro mayra mangiste afa hooggiyoro mayra woriidita assineennase woroo heedharo kunne afa hoongoommoha ikkino daafira xa kayi tenne yannara Abiyyu shoomaminkunni jammare Sidaamu mannete millimmo noo ikkino daafira tenne millimmorano lowo manni sharrantayi hunate taaggalantayi nooha ikkino daafira tenne kayinni sharrantaari kartara sharranturono Sidaamu wolophosira babbaxxino badalo iillitayi heedheennasi babbaxxitino kadono ledo heedheennasinni wolaphosi daafira haylete sharramanni no. Meyaahu labbaahu goxa agurre alba xissiisidhay annuwanke akaakkanke annuwanke calla ikkikkinni Sidaamaho noohu su'mu bainoha hakkoye su'ma hansanna xissiisi'ne hakkoye hanse xa darga iillate hansanni wote giddoonni wolu hunara hasi'raahano hakkoyeno sharrammay ninke iillinummo saatera Haylesillaase Zawudete aggazaazira afoommo ani. Hattee saatera tenne ninke Sidaama Sidaama xaqilay gizaati yine woshshinayinke. Sidaama xaqilay gizaati yinay Hawaasinni jammare Wolayittahono awuraajjalla afi'rino, Booranahono awuraajjulla no, Janjamano awuraajjulla no. Woshshamannohu Sidaamu xaqilay gizaate yite hakkawari mangiste kaddinoti nafa su'ma dihuntino. Qaxxalaahunni Dargete mangiste jammartu woteno Sidaama kifi ku'uri xaqilay Sidaama xaqilay gizaate yitu. Kuri kayinni Sidaama kifile ageri yite hatti amatsanya Darge nafano dihuntino su'manke. Dayihura xa'mi'nanni hee'neemmo ninke ayi dee'noommori no. Mariyu isi tenne bi're Sidaamu xaqilay gizaate yinannita diaffino yine koyeno coyi'rammeemmo hakkoye su'mi sanade baxxita ikkiro mangistete mine ba'anno yine hatteeno xa'mi'neemmo higa gibbayi keeshshitinonke. Xa kayinni hattee xa'mi'rihu gannayiho, usurrayiho. Ko'oye kayinni anfirinni afansha assinesi hakkaa qolle dunge beebi marte hattee yitooti yine qollayiho. Ninke kayinni koyeno daggurono yineemmote hakko kanne hakko lagu noona hakkoye laga difushshitinayina doogo huntinayireetina kayi yaa diagurreemmona. Albi sharro lowohunni la'nummo ikkiro jajjabba manna kiirri ikkiro ejjeetto loosseeti sa'eehu. Xa kayinni amade noo manni hakkuyi lawishshinni gobbasi daafira Sidaamu gobbasi daafira gobbaati noohu. Tini kayinni mayimma xawissanno ikkiro Sidaamimma xawissawote. Sidaamu albanni kaarta afi'rinoho. Sharro Sidaaminke yawu umisi umosi gashshate killile ikkate kaihunni lowo geeshsha sharramay lowo manni lubbo ba'anna lowo waaga kaffalay yanna baala daggawo mangiste ledo coyi'ramay dayinotinna hasaaway dayinoti yawo anfayite buunxayitena xa kayinni tenne yanna Maganu kaa'leenna mangiste abbitino gashshootu soorro gari kainohunni yawo Sidaamu umosi umosi gashshaa gede xa'mo xa'mi'rino. Tennerano addi addi doogoyi salaamaawi salfe assayi, meentu gaado assayi, babbaxxino gari assayi keeshshino. Keeshshi gedensaanni xa kayinni mircu doorshu boorde yawo uyitino barri garinni riferendeme tungayi yineenna mannu addinta addi gari kae mittu rayi nookkiha Mittu gargaraa coyi nookkiha egennamate mattaawoqa adhayi babbaxxinore assayi millimmote iimaati yawo hee'raahu. Sidaamu tenne xa'mo xa'mayi lowo diro xibbunna sajjuu diri xa'mayi reyaanni lubbote waaga, akaalete xe'ne babbaxxinore hiliinu xe'ne kalaqqayi daggino xa'mo ikkitino daafira tini xaano macarrashu goofimarchu isteeppe dagge noo daafira tennera gufidhannokki gede baalunku waaga kaffalayi eela gale amaraarete deerrinni eela galte loossanna Wedelluno wedellu deerrinni ayimmate kaarde adhinokkihura adhawo gede assinayi. Ninke deerri quchumu no woraduno deerrinni wondi deerrinni qixxaawo honsaanna hakkuyi alee peresente iillitewo gedeeti. Qixxaawote ledo nooricho la'nummoro ninke woradinke gede balanxe ka'ne hala'lado mixo mixi'noommo. Maassa hasiissanke yinoommo 16 diri alihu tenne referendemete huuro aa dandaanno manni mageehu noonke, mageeha ikkanke mannu yitaata xaphooma daganke kiironni mixo mixi'noommo. Mixi'noommoonni ninke umo 22 kume 363 manni huuro aanno yitaata mixo mixi'noommo. Tenne mixo mixi'ne mannashu mixo tini mixo kaimu yite kaimu mixo mixi'ne eelira dirrinoommo. Eelira dirrine badate looso loonsoommo 16 diri aliha. Bandummota 64 kume manna bandoommo. Meyano labbaano xaphooma. 64 kume bande bandummo gedensaanni komannira angasi mayi noo yitaata tenne dimtse uyinayi kaarde adhinayi barra marre borreessammayihu angasi mattawoqi noosiho dino yitaata la'noommo. La'nummo gedensaanni angasi mattawoqi noo manni 124 anga callate. 124 anga calla mattawoqa amadewo manna bandummo gedensaanni dagate giddo koye mattawoqa adhaa gara injo kalaqate looso loonsoommo. Loonsummo gedensaanni foto kayisate, mattawoqa aate, mattawoqa adhaa gede assate jawa looso loonsayi keeshshinoommo. Konne looso loonsummo wote hala'lado dagate xaadooshshi looso loonsoommo balanxe. Kaardeeno danchu garinni manninke sharrame adhayi no. Mattawoqa albano afi'reyo manninke afi'nohu aana hoongohunirano uyinayi iillinshayi hee'noyi. Afi'nohuno asaadasirayi no. Mattawoqu kaarde adha uminke wolapho ikkiteyohura wolaphonkera meyahu labbaahu 16 diri ale higaahu baalis mattawoqa amadara. Ille afi'rinokkihuno wodanuyi afayi noona marresi kaarde uyineennasi mannu amadeno massisiha ikkiha ikkiro milikkitu hiikkoyeti yee su'ma yinoyihu hiikkoyeti yiiro affeyo mangiste affeyo manni uurre kae hakkoye hasi'raahura tugara sharronke illiweelu nafano ikkiha ikkiro amade massineennasi maccaweelu ikkiro milikkituyi kulleennasi hakkoye assara ise tamaarsiisi'nayi ise ku'linayilla hee'noommo. Konne coye hasaawa jammarrumonkunni hasse daggeeti mattawoqa adhitayi no. Mannu kuleennansa qasaqqaseenna ikkikkinni mattawoqa ayi noo ayeeti uyinayihu hiikkooti yitahunni hase dayi. Mikiniyaatuno mannu xa ayimmasira adhayi no mattawoqa ikkiyo daafira qasaqqansayi kainayi togo assinayi diqarrammoommo ninke. Mittenge kulloommo mannu hasiisaasi mattawoqa hasiisaasi gari dayi adhayi no daafira konni aana mannu lowo kakkaooti assayi no. Wondi deerrinni xa daga baalanti ayimmate kaarde adhitanni leeltawo. Qurinyitete andi mitu ontu waaxonni addaraajja'nanni hakkeeshshi geeshsha ha'noommo. Ha'ne 100% ninke wondi garinni ganneemmo yineemmo wedellu 100% referendemenke assaaka'neemmo yineemmoti noonke. Wedellu wedellichimmankenni lembooli lekkayi buumbe iilla hasiissaankewa baala iilline baadiyye yinummokkinni xeicho yinummokkinni ilaala yinummokkinni baadiyyete heedhaa dagankera huwanya cu'mishiishate baxxeyo garinni tenne ayimmate kaarde mattawoqu kaarde yinayite ledo amadisiisameworicho jawa huwanya kalanqa ha'noommo. Referendene tunge kililenke xa'mo millaashe higga geeshsha linke ga'labbote daafirano Sidaamu daga baala sharro assitawo sharro assitawo salaamete Sidaamu baxaati. Tenne xa mangisteno ninke la'e xa'mo'ne qollayi'nena yite noonke saatera busha assa hee'roonke ninke giddo. Oosicho ha'raahano busha gede ikkitinoonte. Mannu xonneenna'neno xontinoonte. Xonaa'nehuno woy ki'ne fatanaraatina xooqine ka'ine maaxantine annuwanke akaakkanke xa'midhayi daggeyo xa'mo xamaaho yaa yite qolate daggeyonkehura hattee kayi hunaahu hatto dastine hatto dikkitinayi yaannona hatteenni hadhinoonte. Ninke keerunni xa'mi'noommo xa'minke mangisteno qoltayi noonke. Albaa kae uurramosi manninke giddo lowote huluullo nooti. Kayi layinkita hattoori ka'aokki gede Sidaamu misi seekke afino daafira ga'labbo hunaare minesi ikko doogote ikko dikkote ikko waannu xa Sidaamu loosi marichooti ga'labbote. Konne hebiresawenke mannu maamaru seekke afino daafira ga'labbo hunaamosi seejjotenni harunse siraatu harawo gede konni gari seejjinayi hee'noyi. Agadhinommokki garinni seeda babbaxxiteyo anga e'e ka'eentinni aananke nookki su'ma buurte sa'eonke. Hakkuyi kawa ikkehunnino batinye roduuwanke ejjeetto ikkiteyo usurante sa'eyo. Lawishshaho hakkuyi ejjeettootu giddono assoommohunni nookkirinniino anino usurame fuloommo. Ane darajinni kasasamayikki kisseeti kasasame saoommohu. Ikkollana kayinni xa tennera Sidaamu sa'uti sa'eenna Sidaamu wolaphora xa wo'munni wo'ma wolaphinoommo yaate higgaawe assinayirichilla gateyonke. Xa ayimmate kaardeno adhinanni ninke adhinoommo aleenni astabaabarranni lowo geeshsha 100% ganne ka'neentinni daganke wolaphotenni fushshineemmo. Konni kawano reyannohu direyannonke, usuramahuno dusuramanonke, uddanonke mulqine adhineennano ikko maalanke aaniidiha murre inta geeshshano tenne cincine mishammoommoha lambaa hee'nenni wolaphote callaati alaaminke. Sidaamu xa tenne yanna giddo macarrashu goofimarchu darajira deerrira dagge noo daafira ayimmasi ee waaga kaffallummo geeshsha kaffallayi dangoommo. Xa konni ka'a layinkita qoqqowo uyinayi waaga kaffalleemmokki gede gobbayidi e'aatano giddoodi qarrubba kalaqantaatano gobba galle loonsayi hee'noyi deerraati koyeno. Wole akkawaawerano konni deerrinni anguwa duduwo macciishshinummokkinni leelleyori calla duduwu yinayinte gede gobba hakkuyinni harunsine keeraanchimmatenni Sidaamu qoqqowo dirrate sharramayi dayita ayimmasi xa'mo qeelaawota halcheemmo. Huuro uyinayara albaanni balaxote loonseemmori maati? Ga'labbote qarra ikkaari maati? Huuro uyinay barra ga'labbote qarra ikkaari maati? Huuro uyini gedensaanni kalaqamara dandaari maati taata cimmireeno ninke bande mixi'ne ga'labbote bissa ledono xa wonaanku la'inayiti kowiicho xa addaraashete hasaawinse fulloommo. Xa ga'labbote bissa gudinse addaraashe eessine hasaawinse fullo albaano hasaawinsayi gamaggammay ha'nay hee'noommo. Mitiimma ikkara dandaari maati? Bidhattote woy huluullote qaxana ikkaarichi, sigaatete qarqara ikkaari maati? Huluullo kalaqaari maati taata xinqine minu mine e'ne alba haaro yinayiha katamu giddo eeha gaxarete giddo eeha millisa baala bande marrajju looso tajete looso worre mashalaqqe haa'nayi doogaasincho bandayi konni gariiti looso loonsayi hee'noommohu. Beere baalanti ninkera taalo. Sidaamu manna xiiwa diegennino, manna giwa diegennino. Woluudu giddonke noorino linkereeti. Tenne referendumete tunge killile adhinummorono killile insara gutoho. Mittimmate loonseemmo, mittimmate hee'neemmo, daddalle afi'neemmorino, loosi'ne afi'neemmorino taalo la'neemmonsa. Linkewi bande dila'neemmonsa. Xa tenne gobbara daye noohu sirchu beere beere soye lowote noohu gobbanke giddo. Kiiro quxure dinoote. Sidaamu bashsho hanqaphirella galiyona xiiwe digaliyo. Dixiimbeemmonsa. Mitu isi adhine xa ballo ikkine ballo baxo ikkine hee'noyo. Reero wi'linayi, madaadhinayi, qarramiro massine kaa'lammayi, adagu iillisiro tungayi woxuyino wolqateno kaa'linanni hee'neemmo. Konni ka'a isinni roorsine si banxeemmosi ikkiina, roore baxammeemmo ikkiina mittore xiimbeemmori dino. Xiiwankera hasi'raahu maaxame xiiwankera hasi'raahano maa ikkattoe yine aguri hatto assitinoonte hatto ikkinoonke ninke mitto Itophiyaawete ninke Itophiyawimmankenni mittohona xiimboonke mimmito yinanni konninni mimmitonke amande hee'rate hajanke wo'miturono baxillenke kawii bashshoonni nafa sayinse ka'ne hee'rateeti hasi'neemmohu. Sidaamu qoqqowo adhi gedensaanni albi roore manna hanqafawo Sidaamu manna hanqafawo manna amadawo wi'late ji'late mitteenni no adhate adhamate mitteenni no manna miicaha dikkino manna miicaha dikkino la'ne dangummo gedensaanni miicameyo manni Sidaamu giddo daye maaxame lubbo gatayi no. Lemissaale Gedeo gaaru kaeyo gibbo ka'eyo axxeqaalaye Gedeo manni daye kowiicho Sidaamu giddooti sayiseyo ilaancho idayicho oosichu jawu Sidaamu itise qishe masse hayikkise ma'na kare Wolewa qollikkinni Sidaamaho haare lubbo gasiyo. Wole kay boyre ledo gaccay woyte mama daye gateyo niro lagadarra kawaa daye Sidaamu giddooti gateyo. Lubbo reetu gatteyo. Sidaamu hakkeeshshi geeshsha jawanna jawaata looso loosa. Manna mararawo, manna baxawo, manna dihunawo. Bude afiriyo isi affino noosi. Affinote calla ayeno ikko ayeno ikko affinete Sidaamu gudaahu. Bude afiriyo Sidaamu. Sidaamu yaw lowo manna giddosi hanqafe giddosi lowo manna gashshe lowo manna amade endoommi Sidaamu sidaayimmasi kainohunni la'nummo ikkiro wolu giddosi noo heerahunnira umisi goxaama'na kayise ee babbaxxiyore dancha coye isira asse konni asse hadoona albaanno xaano kay konni gedensaa Sidaamu qoqqowo ikke umosi gashshaa ikkiro giddosi noo manna bashsho hanqafahunni aleenni hanqafe bashsho assahunni aleenni asse mittu qarri nookkiha indoomi rooru coyi injeenna macha'eenna hiraansa gedeeti kakkaonna millimu noohu yaate. Tayxe lemina settu diri albaanni Sidaamu umisi Sidaamu kifilaagere yineenna gale galeyo hatte yannarano babbaxxeyo manni woy higgete allaalshi heereennansa ikkikki Sidaamu umisi adhe dayinoti balchoomuyi adhe dayinoti umisiti balchoomu noosiho. Hakkuno wole xiiwaakki gede indoomi wole xiiwantenni Sidaamu umisiha xiiwe wolu halashshirenna meessaasire hatte qarqarira Sidaamu heeraa qarqarira heeraa gara dayinoti. Sidaamu qoqqowo adhaa woyte gashshootu soorrolla daggayi no. Bashshono heerayi noote. Zoonete giddo hee'noommo yannano Sidaamu heerayi noote. Techo qoqqowo ikkineemmo yannara Sidaamu hakkuyi garilla heerawo. Ninke gashshootunna Sidaamu ayimmate xa'molla xa'miriyona wole manna xiiwaha dikkiyo. Bashshono mannu agareennano agarame nooha dikkiyo mannu. Sidaamu umisinni umisiwa gede asse woluyiha yeeno diegennino. Sidaamu hakku Sidaamu balchoomano dikkiyorichooti. Ani yaw mittu woradi gashshaancho ikka'yayino Sidaamittete no sidaancho mitto sidaanchono ikka'yayino yeemmoti Sidaamu qoqqowo adhiro Sidaamu seeda diro Itophiyu daga ayete ledono heere dayino woradi kuni Itophiyu giddo nooti beeri beeresebe baala ilama sirchu baalu heerawo. Heeray seeda diro xibbu diri alee heedheyo dagano beeresebe woleno hakkuyi kawa heedheyotino hakko manni Sidaamu giddo Sidaamu qoqqowo adhara albaannino keere salaamete loosire dadda'le heerawo. Xaano Sidaamu qoqqowo adhiro Sidaamaho heedhaa kaayyo ledo heedhaasi ikkiina Sidaamaho faffore isira ledo faffaa ikkiina Sidaamu roorenkayi horaameessa ikkiro ledo horaameessa ikkaa ikkiina Sidaamaho Sidaamu qoqqowo adheenna wolu manni hiikkaa yinayiti wolu manni xifaanti hiikkaa yinayiri hiikkaa yinayi higge fushshino yinayiri higge fushshino yinayi abbinayi coobba tini baxxiteyo higge Itophiyu higge mangistera nookkiti wole qarqarira nookkiti wole katammara fushshinoyikki higge fushshinayi yinayiri ani adheemmotano dikkitawo Sidaamu dagano adhitaatano dikkitawo Sidaamu daga gedeno kunirichi shiimare wole huluullo dagate giddo badooshshe kalaqaaho yeeti ani adheemmo baalanti Sidaamu baalanka hanqafaaho aye ledono mittee heeraaho aye ledono heere dayino ga'ano heeraaho kuni mannino Sidaamaho heedhaati dancha kaayyo baalanko mitteenni gutuyitalla ikkitaa yeemmote nooeti baxxeyo garinni hiikkaa kuni manni Sidaamu qoqqowo adhiro konne manna xiiwaa wole giddee fushshona kadaa yinayirichi mitturichino diheerawo. Sidaamuhano kuni hunda adhe dayinoha budesino dikkiyo.